Tuni nikho a hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin Christ and the Family a konin chibai kahin pe cheh kit uvin ahi. Tunia hi nachate neocha cha ahi laiun hil teijin, vaigei kha nate ti topic mangcha a hi phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanomin ahi. Adeh in, keima jong minu hina a, chate ni a dinga an ngol a katao jing laijin, ipi ti khoukhah ding ham ti kangaito jing laijin, hiche ni jan chun, mang khat kanei jin. Kamang a chun kaloipa toh hin chate ni a dinga thil chohpeh dingin kavahle lhon tan ahi. Hilai shopping mall khat kagavalut lhonin ahile, hilai shopping mall a chun nachate a dinga nachohpeh nom nom nachohpeh thei, nadei dei nachohpeh thei ahi tin eiseipeh un ahi. Hiche phat chun keini jong kalut lhonin ahile, lift khat a hin eipui uvin, chunglang pia, van chunglang pia hin eipuidoh tauvin ahi. Van chunglang kagei u chun eikup lhauvin, announcement khat ahung kibolin, hilai mun hi mun nomtah, mun lentah ahin, nachateu a dinga nadei dei nachohpeh theinau, nachateu a dinga nadei dei nalahpeh theinau mun ahi tin ahung kisei tan ahi. Kei le kaloipa jong kahung kum lhonin ahile, amun chu anom mama jingin Eden hon tobang, vangam tobang leuvin anomin ahi. Anop dan dan chu kave lele lhonin ahile, TV screen lentah tah hi akimun, hiche TV screen abang khat a chun knowledge, chihna, thepna, hetna akitin, TV screen abang khat a chun games ho akitin, TV screen abang khat a chun, ipi ham, toys ho akitin, TV screen ajat jat chu aumin ahi. Kaloipa toh chate ni a dinga ipi chohpeh ding ham tia kave jing lhon lai chun, TV screen lentah khat a hin hiti hin ana kisunin ahi. "Teach your children God's word," tin ana kisunin ahi. Nachate ho Pathen thu hilin, Pathen thu seipeh in tin ana kisun tan ahi. Hiche phat chun ken jong kaloipa chu kakaijin, hungin, ichate ni a dingin hiche Pathen thu khu lahpeh hite, chohpeh hite tin kana kaijin ahi. Hichea kahung khahdoh chun, kahung khah jing laijin, Pathen in athahbeh a, chate ni Pathen thu hil apoimo dan, Pathen thu seipeh apoimo dan ti ho remind eibol kit ahi tin ken jong kajo chanin, chate ni hi neocha hi apatsa in Pathen thu hi kaloipa toh kana hil jing lhonin ahi. Adeh in, chate ho, minu mipa te ho, tunia hiche video ana ve minu mipa te ho, ahile nupi upa khangdong chacha kicheng ho hon, nachate ho, kachate ho a dinga ipi ham apoimo pen, ahile ipi ham igelkhoh peh pen u chu, hung len uvin tin, lekha hung them uvin tin, officer lentah tah hung hi uvin tin ti idream peh uvem? Ahilouva ahile, ipi ham, nei le gou, sum le pai tamtah tah kholpeh ding igel, lunggel inei uvem? Ahilouva ahile, ken la kana nei jou pon, ken la kana ne jou pon, neh le chah tuitui nehsah ding, sil le chen branded hoitah tah vonsah ding ti ho igel uvem? Hiche ho jouse chu ase kati poi, aphanai ahinla, hiche ho jouse sanga nachate kachate a dinga apoimo penpen chu, ipoimosah penpen diu nu le pa te hon, hiche chu ipi ham itile, Pathen anei diu, Pathen thu ahet diu, Pathen thu anei teitei diu pa hi apoimo pen le amasapen a, neocha ahi lai uva hi, khangdong cha ahi lai uva hi, iseipeh louva ahile, ivaigei kha diu ahi. Ajeh chu, keiho jong, kachapa jong hi neocha ahi a pat in Pathen thu alunglut dan dan chu, school a jong hi Bible akipoh jia, bung thum bung li ahin sim jia, ahung lhun phat le hin ulpa lenglunga Pathen thu chu, mama hiche kahin sim e tia asei ji ahi. Pathen ni jongle Bible chang abaihat, a Bible sim phat jong haimil ngailou. Pathen thu jan jongle a imut masanga Bible story ngailou. missionary story ngailou a imu theilou ahi e. Chubanga lunglut pa, chubanga thanom pa chu, kum 13 ahung lhin a pat a chu, ama jong masanga athanop tobanga chu, ha thanop talou ahi e. Ha lunglut talou. A distract na ding thil tamtah lekha sim hen lang jat chom chom tamtah hung um ahitai. Hichu ahi jeh in nu le pa te hon ichate ho neocha cha ahi lai u, leingan tobanga nem del del ahi lai uva, isei sei angai lai u, ithu thu anun lai uva hi Bible chang ha bai a bai hatsah a, ha sim a simpi a, ha het a hetsah a, Bible story jouse, missionary story jouse ihetsah teitei diu hi apoimo pen le, nei le gou, sum le pai tamtah ipeh sang uva, thupi jo poimo jo ahi ti hi amasapen a iseidoh nom u ahin ahi. Adeh in, Pathen thupeh, hiche ichate ho Pathen thu ihil teitei diu hi apoimona chu, akhatna ipi ham iti ahile, Pathen thupeh ahi jeh a ichate ho neocha cha ahi lai uva ihil teitei diu ahi. Ajeh chu ipi ham itile, Deuteronomy lama, Deuteronomy bung 6 chang 4 le chang 9 na lama hitin aseijin ahi. Nachate ho nahil diu keu hilouva, tulai hi adeh in, chate ho ti talouvin, minu mipa jong Pathen thu sim jong kium be lou, ahe jong kium lou, ajui jong kium talou, kitam talou ahi kiti le kiseikhel lou ding ahi. Hiche hijeh a chu, nachate nahil theina dinga chu, minu mipa nang le kei jin Pathen thu isim louva, ihet louva, ijui lou le, iti chu ichate ihil thei diu ham? Pathen thupeh ahi jeh a chu, itou pet, idin pet, ilup pet, ipi ibol pet hijongle, ichate ho hi Pathen thu hi lunglut mong mong a ihil teitei diu hi Pathen thupeh ahi akhatna. Adeh in Jews te ho khu, ibola khu banga atahsan nau khu det ham iti ahile, Jews te ho hi neocha ahiuva pat a, anu le apa te hon Torah kiti, Mosi lekhabu nga ho khu ahil uva, abaihatsah uva, ahetsah uva, anu le apa mopohna chu hiche chu ahin ahi. Hiche jeh a khu, hiche Pathen thu ahet uva, hiche danbu ahet jeh uva chu, khu banga khu strong tah a, ipi ham, amaho tahsanna pa chu dettah a atuhdet u ahi tin jong aseiuvin ahi. Chukit le, Mosi kiti pa jong chu anu in, ipi ham, asin jing laiya, aboipi jing laiya, ahilna ho chu, alet chan geiya, Pharaoh leng inpi sunga aum vanga chu, ama koi hi a, koi hi a Pathen ham ti chu ahemil lou ahi. Chukit le Samuel kiti pa jong chu, Eli thempupa chate ho phatmona chun, ama hi asuhboi lou ahi, ajeh chu, anu in, akikhanlhit kah a, ana hilna, ana khoukhahna te ho chu, atuhchah kheh a, ana hemil lou, ana vahmang lou ahi e ti jong mudoh thei ahin ahi. Anina a chun, ipi jeh a Pathen thu hi ichate ho neocha ahi lai uva ihil u poimo ham iti ahile, Pathen in ahaikhum Pathen lekhabu ahi jeh a ichate ho neocha cha ahi lai uva ihil teitei diu poimo ahi. Adeh in Susanna Wesley kiti nu in jong achate ho hi ahung ham thei thei uva pat a khu Pathen thu abaihatsah a, Pakai taona ho abaihatsah teitei ji ahi. Hitobanga bolnu chu achate ni Charles Wesley le John Wesley jong vannoi hotling a ana pang hon ahi e. Chukit le Sosamma Chanda Pillai kiti nu hin ipi abol am atile, achapa hi bu aneh masang, tahsa bu aneh masang a hi lhagao an Bible asim masat louva ahile breakfast jong apeh lou, Bible asim masat louva, taona aman masat lou le bu ana nehsah lou ahi. Hichan geiya chu neocha ahi a pat a, anu in discipline ana bol jeh a chu, alet nunga jong chu ahaimil louva, Pathen manchah phatah ana hi, hung hidoh ahin ahi. Keiho jong kanu le kapa chun Pathen thu ana gelkhoh hon dan dan chu, nasatah in Bible chang hi eina baihatsah uvin, Pathen ni le houin eina seisah jiuvin, hiche chun nasatah in eina pui uvin ahi. Kapa in Bible hi najinei masang uva vei 30 beh nasim chai diu ahi tin ana seijin ahi. Ahinla vei 30 vang kasim chai pon, vei 13 vang kana sim chai jin. Hijeh in Pathen thu hi nasatah in kanu le kapa in jong ana gelkhoh hon in ahi. Hiche ahijeh in, Second Timothy bung 3 chang 16 a kimu na chun, hiche chunga kimu bangin, leiset chunga Bible tailou lekhabu dang khatcha Pathen in ahaikhum, ahile Pathen in ahu alhakhum kiti ana um khalou. tu le khonunga jong hung um kha lou ding ahitai. Bible sunga thu um jouse Pathen in ahaikhum ahi jeh a chu, i chate ho ahilna diuva, phona dinga, puijangna le chonphat kisensahna dinga phatah ahi jeh a chu, i chate ho ihil teitei diu hi Pathen in apoimo sah ahi e. Chukit le Pathen in nu le pa ten i chateu Pathen thu ihil jing diu eithupeh u ahi. Na chate Pathen thu hil din Pathen in koima dang angansei poi. Sunday school oja ho jong chu ahi nai. Ahinla, nikhat teng le Pathen in Sunday school oja ho dong pon tin, nang le kei, nu le pa te ho ihin doh diu ahi ti pa jong sumil pou hite. Chate hon Pathen thu anei louva, Pathen thu ahet louva, ahi a ahile, nikhat le Pathen masanga, ahilou ahile, Satan masanga jong hung ding jou lou diu ahi ti jong hi isumil lou diuvin ikitem uvin ahi. Athumna hin ipi jeh a i chate ho neocha cha ahi lai uva hi Pathen thu ihil u poimo ham iti ahile, Pathen thu hi hemto chemjam jouse sanga hemjo ahi jeh a chu, i chate ho hiche chemjam chu ajah ding dan nu le pa ten ihil tei u angai jin ahi. Jesu Christa in jong Satan akidoupi a chu Pathen thu ana jah, Pathen thu ana man ahi jeh a chu, nu le pa te in jong hiche hemto chemjam sanga hemjo, ahilou ahile, lungchang jeng jong thil pai jeng thei, dot pai jeng thei ahi jeh a chu, hiche lhagao chemjam Pathen thu hi chate hon ajah ding dan u ihil teitei diu chu nu le pa imopoh nau ahin ahi. Hiche tilou a chu, hiche Pathen thu tilou a chu Satan ahin jona diu lampi dang umlou ahi e ti jong haimil pou hite. Adeh in nu le pa te ho hi i chateu toh umkhom jing ding akihi pon, nu le pa umlouna a amaho achang uva, adindet thei uva, Satan thangkol a alhahlut louna diuva, Pathen thu nu le pa ten neocha ahi lai uva hi, eiho koma um sung uva hi, i chate ho a foundation hi dettah a isunpeh uva, Pathen thu tamtah i baihat sah uva, Pathen thusim ho, Bible study ho abona ihetsah diu hi eiho mopohna ahi e ti jong sumil pou hite. Achaina a, ali channa hin, ipi dinga neocha ahi lai uva hi i chateu ihil tei u ngai ham iti ahile, ajeh chu Pathen hephalou khang ahung kisepdoh louna dinga neocha cha ahi lai uva hi chate ho ihil teitei diu hi poimo ahi. Adeh in Joshua thi nungin Israel minu mipa ten achate ho Pathen thu hil ding ana haimil uva, Pathen thu hil ding ana nahsah mo uva, amaho nopsahna ding, amaho deidei a hinkho ana man uva, Pathen dang tamtah ana hou lai uvin, achate ho Pathen koi hi a, Pathen thu ipi ham, amaho dinga Pathen thilbol ho ana hil tapouvin ahi. Hiche jeh chun, amaho khang jou a chun, khangthah Pathen hephalou, Pathen thu ipi ham jong hephalou, Pathen thilbol jong hephalou, khangthah Pathen helou khang ahung kisepdoh tan ahi. Chukit le Elijah khang lai jengin jong nu le pa ten chate ho Pathen thu ana hil talou jeh uvin, lengpa Ahab le Jezebel lengnun ana hil jing hon Baal chu Pathen ham tin ana houvun, alunggel u ana su confuse uvin, ana su lungnoh phah uvin, koi hi Pathen dihtah ham ti hephalouvin ana lamvai tauvin ahi. Hiche ahi jeh a chu minu mipa ten i chateu Pathen thu banga chon dia ihil lou teng, polama aloi agol hon Pathen thu toh kitoh louva ahin hil thei u ahi. Chutenga ahile, ipi ham, hoiti chu thilpha hi a, hoiti chu thilse ham ti ahin hetkhen thei lou diu, ipi chu chonset ham, ipi chu Pathen lungdei ham ti ahetkhen thei lou diu, Pathen lunglhai louna le lunghanna hinkho ahin mandoh diu ahi. Hiche ahi jeh a chu nu le pa ten i chate ho hi, adeh in vangam a ikipohdoh thei diu, nei le gou tamtah nei u hitin, sum le pai tamtah nei u hitin, itobangin lekha them u henlang, them jong leu hen, vangam a ipohdoh thei diu khatcha aumpon ahi. Ahinla, i chate ho hi vangam a ikipohdoh thei diu ahi jeh a chu, Pathen anei diu le Pathen thu ahet teitei diu ti hi ihil teitei uva, pengthah teitei diu, Pathen thu ahet teitei diu ti hi, nu le pa te hon ipi ham, i chate ho a dinga i gelkhoh tei diuvin Pakai min in i kitem uvin ahi. Tahsa le lhagao chu both side of the coin tabang ahi jeh a chu tahsa hung jong poimo na ahinla, apenthah diu le Pathen thu ahet teitei diu hi amasapen a, apoimo pen a i koipeh diuvin Pakai min in i kitem uvin ahi. Tunin minu mipa hiche video ana ve ho jousen i chate ho Pathen thu hil pan tau hite. Nikhat le Pathen anga themmo i chan louna diuvin, Pathen thu hil in, Pathen thu hetsah in, Satan masanga din jouna diuvin, chemjam jah ding dan, Pathen thu man ding dan jong hil pan tau hite. Chuti henlang hile, gal ahin jo thei diu ahi ti hi i seidoh nom u hin. Pathen thu nei thu na ngai ho jouse, chate Pathen thu hil thei ding le chate khoukhah them theina eipeh cheh tau hen. Amen.